abathandekayo abake bazalwe kwisimo esithile ufumanise umuntu uzophila naso aphile nesisimo aphile nemeko ayaziwa ngayo ngoba le ndoda akuchazi into yobana kubani igama layo yona ngxaki leyo ngoba once umuntu sambamba yambamba imeko imenza kude kuncime legama lakhe thina into ethi yayinegama elimnandi but imeko yakhe yamenza igama lakhe lalibaleke ebantwini kukhona abantu nakwentesa siphila kuyo abaziwa ngeemeko zabo nasekuhlaleni siyayazi uba emzini othile kusemzini ondime ngento ethile kude kuthiwa xa ubizwa uyakulobani bathi siyakulobani owuphi bani lo usisikhwana igama lakhe selingenavelu nabantu ndinento ethi nabantwana babethi xa bedlala bethi xa belinganisa balinganise yena balinganise ukuhamba kwakhe balinganise yonke imove ayenzayo ngoba once umuntu kwakhona imeko aphila phantsi kwayo abantwana bayathanda ukumlinganisa. Haleluya. Ithi iBhayibhile le ndoda njengoba ihlela apha ngasesangweni ihleli nje icela amalizwi ndinento ethi yayisoloko iphethe itoti noba iphethe into ukuze abantu bagalele into abanayo bagalele imali abanayo nakuvela uYohane noPetrosi le ndoda still isahleli ngasesangweni xa befika kuyo abayinikeza ithemba bazoyinikeza into ebonakalayo uthi uPetrosi xa ethetha uthi jonga kuthi number one uthi igolide nesiliveri asinayo le nto ihlala lapha ngasesangweni asinayo sengathi kudala ihlela lapha abantu bekunikeza igolide kudala ihlela lapha abantu bekunikeza isiliveri thina sinayo le nto ihlaleleyo ngoba bathandekayo kukhona izimo engeke zilungiswe igolide kukhona izimo engeke zilungiswe imali kukhona izimo engeke zilungiswe ngamagama entsikelelo athethwa ngabantu kodwa zilungiswe into yobana kusuke uYesu empilweni yakho. Ithi iBhayibhile wavakala sithi igolide thina sinayo and isiliveri asinayo kodwa into yodwa silinikeza yona sithi egameni likaYesu xakabe uhambe yebo kudala ihlalapha kudala ngasesangweni kodwa into esiza nayo yehlukile bakunikile abantu igolide kodwa intendekalanga bakunikile abantu isilivere kodwa intendekalanga abanye bakunikeza impahla kodwa intendekalanga abanye bakuzama ngomsebenzi kodwa intendekalanga abanye bakuzama ngendawo yokuhlala kodwa intendekalanga still imeko isakubambile imeko isakubambile iyabalisa le ndoda ithi ndazalwa ndishe ndakhula ndishe nalapho ekuhlaleni nimntakazetsha nalapho ekuhlaleni ndiyaziwa imeko yamhilela abantu bahlekisa ngam bazamile abanye bandinikeza impahla zabantwana babo kodwa ndincedakalanga nabonakala into yobana yangakinayo ayidingi izinto ezabantu ayidingi izinto ezinikezwayo kodwa idinga igama likaYesu. Ithi iBhayibhile kwakhona indoda eyake yahlala for 28 years ngasekhumini laseBethesda. Ithi iBhayibhile xa ihleli khona kwavela uYesu kwavela uYesu uthi thatha uphiko lakho uhambe ngoba namhlanje uphilisiwe ngoba wase yafika uYesu ziyaqala ukutshintsha izinto ayiphathelise ngoba uthi nazalelwa kule meko bakhulela kuyo niyazazi niphila kwesi sifo kodwa vumela uYesu angene empilweni yakho. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Ithi iBhayibhile kuke kwakhona
intombi eyayinethombo legazi. Ithi iBhayibhile yayibahambi yegqirha, yahamba amagqirha, zatyeka imali zayo, kodwa still ayancedakala. Ithi iBhayibhile ngelinye ilanga yeva into yobana uYesu uyadlula apha esixekweni. Kangaba isifa, ithi iBhayibhile yaya yamlandela. Kangaba imlandela uYesu, ithi iBhayibhile bamvalela abantu, semvalela isihlwele, bavalelwa nangabantu abakholwayo. Ngoba sometimes impumelelo yakho noba kwinkululeko yakho kukhona abantu abakuvalelayo. Abanye bavelwa ziitshomi zabo, athi uyaphi kulaa tenti mdaka, uyaphi kulaa nto yabantwana. Sisihlwele esikuvalelayo. Ithi iBhayibhile le ntokazi sengathi yathi mna ndiyayazi imeko yam, inaliyazi, ndikhule ndinje, ndina-12 years ndinje, abantu bandibalekile, abantu bahlekisa ngam. Lithi iBhayibhile yaya kuYesu. Kangabi siya kuYesu ngenxa yesihlwele esiyivaleleyo, lithi iBhayibhile yafika ihamba ngamadolo, yathi yafika kuye, yathi xa ifika kuye, yathi noba ndingabubonanga ubuso bakhe, kodwa ube ndingabamba impendulo yakhe singatshintshi isimo sam. Likhona